agar pada saat dilelang bisa menghasilkan nilai maksimal untuk berjalan. Karena kita tahu kalau mobil letakkan sembarangan ya pasti menurun. Ya. Oke, boleh sambil kita jalan. Gimana sejarahnya? Boleh, sekarang KPK gitu. Jadi memang pembahasan KPK ini dibangun tanggal 10 Agustus 2022. 2022. Ini memang kita melihat bahwa fasilitas penyimpanan yang ada itu kurang memadai, sehingga untuk menjaga nilai supaya asetnya dapat maksimal, makanya kita membangun ini. Nah, sebaik apa sih fasilitas di rumah ini kita lihat? Langsung kita sudah bertemu dengan mobil sitaan pertama. Ini adalah mobil klasik. Saya nggak tahu ini mereknya apa ini. Ini Fargo ya? Ya, mereknya Fargo. Nah ini dia ditempatkan di ruang terbuka tapi ditutup ya? Ya. Jadi ini di lantai dasar. Ya. Lantai dasar itu sebetulnya diperuntukkan untuk menyimpan mobil-mobil dengan bodi yang besar. Berat, bis, dan lain Oh bukan cuma di sini, masih ada lagi ya? Ini hanya untuk bagian kecil dan juga tempat untuk perawatan. Jadi semua mobil-mobil yang dilakukan perawatan itu kita di sini. Ini semua mobil Dirawat lagi. bukan semua karyawan ya? Bukan. Oh, Jeep Gladiator. Ini Chevrolet klasik yang udah dimodifikasi. Ini sih. Ada Caravel. Ada Jeep Willys. Nah, ini mobil lagi diapain nih Pak? Kalau ini dilakukan perawatan dengan pembersihan dan setiap 1 minggu sekali kita lakukan pembersihan sebaik Ada fasilitas cucian juga. Itu otomatis. Jadi setiap mobil yang masuk ke sini kita lakukan pencucian dahulu. Tapi itu nanti dilakukan dan berkala setiap minggu sekali. Seminggu sekali dicuci gitu ya. Jadi nggak tiap hari semua mobil dicuci ya. Kalau udah betul dicuci gitu ya. Mobil koruptor Alphard, visual suspect itu Alphard ya. Harus mobil itu banyak. Sampan di situ tidak boleh masuk fasilitas ini. Karena Restricted ya. Ya sangat restriktif ini karena komputer sudah kita janggalkan di awal, jadi sudah diperbolehkan. Terima kasih banyak karena bagaimanapun juga ini mobil sebenarnya kalau kita pikir itu adalah milik Anda, milik saya, milik Pak Muki, karena ini adalah hasil korupsi yang nanti kalau terbukti ini akan dilelang dan uangnya akan dikembalikan ke negara. Kita lihat lagi Shelby. Oh ini ada mobil Shelby yang tidak jalan juga. Mustang. Ada, ya. Jadi memang mobil-mobil ini pada saat dilakukan penyitaan, kondisinya memang kondisi mati, tidak jalan. Oke. Karena di sini kita harus memastikan bahwa kondisi mobil apa adanya. Nah kalau mobil mati seperti ini, Iya. dilakukan perbaikan nggak di sini? Kita hanya lakukan perawatan saja, tidak perbaikan. Jadi tidak boleh membuat mobil itu menjadi kondisinya lebih baik itu nggak Iya, boleh ya? intinya kita tidak boleh menambah value. Oh, oke. Make sense juga sih. Nggak bisa kita mobil rusak seperti ini terus benerin jadi bener. Nanti kalau misalnya ternyata pelakunya nggak terbukti korupsi, ya kesenangan dia aja. Ya, jadi Dikeluarin dari kita, tapi itu okultasnya susah, ini bisa dikunci kayaknya. barang-barang sitaan ini bukan Nggak bisa dibuka, Bu? Udah, untuk menjaga value-nya Tadinya supaya tetap susah. seperti pada saat Betul. Yang dimasukin sama tempatnya itu, Bu. Profile lagi. Kalau BMW nggak itu. Kalau yang mau ada yang mau saya mati. Jangan disip saya. Rubicon, Land Cruiser, Ford F150. Itunya diambil kan, Bu? Depannya tempatnya. Apa? Kertasnya. Itu filenya bagus juga. Yang dimasukin ke dalam. Termasuk pemilihan negara. Bahkan juga properti juga mereka Ini tuh gini tuh. Apa aja mengalihkan lapak Ini saya. makanya. Oh ini nanti tinggal menunggu jadwal cuti ya untuk kali cuti. Pak Jeroslov nih. FFF 2 hari ini. Tuh, foto paling
satu. Banyak banget. Ya kondisi berarti pakai apa ya? Pakai ambil ya. Memang kondisi seperti itu pada saat diambil, jadi kita ya hanya akan paling dicuci-cuci saja. Iya, ini sepertinya udah mati. Untuk ya 200 juta untuk ya. Tapi ya jangan dibenerin kan. Iya, apa ada? Apa adanya. Jadi kalau misalnya nanti pemilik mobil ini terbukti bersalah secara hukum, akhirnya mobilnya dilarang. Ini kondisi apa? Kita sampaikan ke publik di apa di pengumuman langsung kondisi mati. Jadi kita terbuka. Jadi memang mobil-mobil ini dilarang dan dilarang ini terbuka untuk umum. Terbuka untuk umum. Nanti bisa tentang mobil-mobil yang akan dilarang dalam bentuk dekat ada di channel ini. Untuk yang motor ada di channel jadi mas. Tapi kalau Katanya jangka panjang nggak aman. Aman. fasilitas ini apa saja upaya yang dilakukan KPK untuk menjaga harta Anda dan Anda ini dan seluruh masyarakat Indonesia ini, karena itu akan menjawab dari menjaga dan koruptor, karena dia akan itu waktu buat tambahan. Memang setiap ngasih kayak AB terus kritin sama itu pasti dicek. Token kritin kan? Itu biasa. Semua dicek. 2000 cc tidak semuanya mobil baru ya itu koruptor ya. Jadi memang ada juga koruptor yang hobi membawa mobil lama. Kalau nggak ada, kalau mau Saya lagi dari Kalau koruptor ini Loh, Pak,